No.5 事故で電車遅延してるみたいだよ。It looks the train is delayed for 事故。事故全体的に言いたかったら accident とかでもいいかもしれない。accident。it looks って言ってくれたから it looks like the train's delayed today. The train is delayed today because of an accident. Because of an accident. No, in のいらない。Because of an accident. Because of an accident. Because of an accident. Very good. Because of an 難 accident. しいよね。そう。自分書いてたの seems like あーでもそれも it 見える looks like でも全然いい。seems like、the train's delayed because of an accident って書いてま Because し of た。 an accident.